Ulophila eTshonalanga eMpumalanga enyanga seningizimu sikhuleka amaguma amane sikhuleka kulo lonke engafelwa nkonyane lingelakho sikhuleka elangeni lakhe lesiphimisela ukukhanya sikhuleka kulo lonke eMpumalanga phakathi kwezibhakabhaka lapho evuma khona siyakhuleka ndlondle enkulu siyakhuleka mkhulunkulu lingelakho ingabadeke kulo lonke enhlanga sezantsi lingelakho nizwa wena siyakhuleka esigodini esikhulu sikhuleka kulo lonke sithi sizweni ke sesikhona kulesi sihlanganisane emihla sithi sesikhona uyisabatha namuhla sizobe kuhle boluhle ukuthi sikwazi ukudonsa kogwansile siyakhuleka emathungeni esigodi sonke sikhuleka ezingonyameni sikhuleka kulo lonke elingafelwa nkonyane sikhuleka ngisho emathungeni akithi asigadile siyakhuleka ezingonyameni emakhosini asendulo sikhuleka ojamanda ojamovuze emone zenqabune ephunenene ingazi ngumhlambi ukugudla isijule sifahle ngamakhanda amadoda ugoqolwe emakhanda akhana belibethe bangawusiphula ujama kabo mangabalandakazi ubonga nje yasemqoqweni abonga nje yasemabhuleni emabasomeni umniniki siyambiza lokusabela kusabela umlaqo amagala nasabela umbebeka amhamba semuka abanye basemhlane babele singaboqhuzi ngabonkobe ujama kaluthona ngana senhlambeni emkhonta ngahlana semagatsheni emithi angathamelela hobe ngamqingo la ngalitshela sizihlala uma kupha kwezengendaba okophezalo ihlazatshe siyakhuleka kulo yonke sikhuleka ngonyama enkulu sikhuleka inkosi isikhaba sasokhulu isikhaba sakhipha amadodana amathathu siyakhuleka kwisilo siyakhuleka inkosini enkulu siyakhuleka kwisilo sasodusi isilo saselilembe leqamanya amalembe ngokhalipha udlungane kaNdaba odlunge emanqulumeni kwaze kwasamanqulu sibikela nomjokwane kaNdaba usala ukutshela usakunyenyezo sishaye kunondume ehlezi gameza igabaza uluma bazathimisa bekhumbula amagaba babesilembe leqamanya amalembe ngokhalipha uthelo wafabana umgabe bethu labehleze emloveni Letha kubusa bese akobe inkosi yaminyaka ushaka uzobusa khona ushange sabushaka ngoba kwayinkosi asemashobeni inkomo ekhala emthonjane nezizwe zobesizwe lokhala kwayo iyazwa udulwe sengo nezomancenezo akhala izwa ngabantu ngakasokhumano umlilo othethe kamjukwana ushisa izikho zasendlebe kwikwashena zasemabedlana ngeke sivalela njalo solunjalo sabasho endaba shinye kumbula zobhala ngonyama ujabule undima nomgqoba abaphazi benini makhulu zikhubule bashiza indlu yasenamanqulu odabule kubuza nephezulu lokhathelo pendo lamazwadlula umcobo zigodwa kwabuzindlela kodunjwa kanti ngabe ibuze kumbozana uhandele kunamagaga Ilanga liphumela insizwa lathi phezulu nathi asabe phandle kasemthandeni ozule zakhuzana amancane abadala abadabwe balekela udunjwa ehlele emkhanda nesile uyakha amanqulu othukela phoqa isilo ngomoya ihambe basamaqoko phethe kwanje ngomlili imambe edle umuntu basiyilo dande ngankalo wadawula ngokhalela udetha kule bathanjela abantu batsha logodola bekumacingwane ngonyameni oyihlandla kagcwale ngasole abasawuthi inkosi abayiweza ngezibuko bazenga saxwa samanzi amamba amanzi umthombo abantu obambe emphumuzo kungangathi ngaphansi odlaza imambe ezikamlunguzo engonje Inya sehambisa ngamazibu unya sejama ngomkhonto phezulu umzimvu namakhonda asabaneke ehlala nabogamshana bofana ngamhlabe ukubetha umhlabelo wesenhlaba uphunga nahlamakhena hlana tenda makakayita bahamba ngamjwale bingadli bahlaba komo ibendini esihlaba zinyamazana besitholo singamatha senkando losiba gojele ngalapha ava kankando egojele njalo ludla amadoda indoda akithi bano bamba indodle hambi bangamacala undaba ocabanga imikhonto amanye amakhosi ecabanga amazengu ubhiyozi kunamanye phezulu yakunqubona ubanga wanyuso bangaba ngalutho nabanyuso abangihla kuvane emanqubeni bese inteke Linjamajubo nephengizi inkulu imbize emphaka kusantombazana ngavusi ngangembiza amasongo lemqoshini azimqoshe futhi ngithande inkosi ukuthi kabalanga emsabatha makhona emsingatha aphalishona ngakhona ushanda ngamjolo usila lehlwe behlwe nabantu abantu babalanga ugasana deli bagasana gasela uphunga chakuthelela gasosonda kwethanda gasela ugambushe la gasela ugambushe emampondweni agasela ufaka emampondweni udlojana luya lehlezi luya lezodokele liyadla besihlangu madoleni uhlalisa mehlwe amadoda esesahle ezinye izulu edume emva komuzi eqobeleni adumana ithathe ihlangu zamaphela wamuzi nomhlanjana ezala nguswidi emapheleni wamuzi umnqabeni ezala nguswidi emapheleni wamuzi umpepha ezala nguswidi emapheleni wamuzi udayingubo ezala nguswidi emapheleni wamuzi umtathazi ezala ngogaqa emapheleni wamuzi umtathazi ezala ngogaqa emapheleni buya mgenge into akusuyenzile uzwidi umphendule sigcwele amandla usuphendula indodana siyakhuleka kwisilo sabanodwemo siyakhuleka kwisilo sasemgungundlovu uveza unonyanda umgabade kagabade ukudlala la uzothi into emakhele kusuvemvana lokaphungana magebe uvemvana mabala sebhadu yini ngazi into lohaqabala njengovuma kwangoma uzamanze boza manje kwelo liboza umuntu akajama wele boza amashizeze bebegeza uthokoza nokhisimani ebageza bheke kithi kwazuna namuntu abani boza amasamangele kumangele manqulu ashiya abanye isizile simavivana idingana isizile sizenza sigonzobele simenzisa umuntu ethegezwa zatshona ngokuxoxa ngimbona ilunga masemaphesena ngavuma siyakhuleka kwisilo sasondeni uzulela dumo bala ngemunga ngemtholo hlamvana phulumele endleleni basamatsho ngabe lohlelebane inzima lemnyama ngawubende bezimene ngonyane iqhutshwa ngumsele kono nongalaza besifanele kwesebehlanga emkhuyantaba athi yekele emnyama babuye sabeke ifanele ucela imvolo kosinkulu unqabela abantu edonsa amanzi aphumbe uthenje umchezi siguqe sesivulele ngamahlamba asendula kusuka phezulu kothukela
Umsindo womtilinga ngowani uba ngaba sentengweni abakhe baxokozelele indlela abatshana basendlodlweni yabhula amaphiki zonke zonke zobhula amaphiko uzinga lizwe lasedlungwana ngokumbuluza abaleka amavaka sengwe nathi kabhangaza lekhabele imidala sedlungwana amanye amakhabe belixexele kuthambeke amfazi waliwa usintamanana nyembezi mhlawumbe ngagxanaza abafazi bagxana ngokulale kanje amathole ngazamathola kulalapho ukwadla ukulapho bezana ngofana for umnyanda wafika umnikinyanda inkoda simntakandaba uzubahlabela sebehlweni inyathi kandaba epholo semakhekhele bavele emphanda emkhole wathi umhlathi uzazuwa sesewela sebela amakhanda amadoda kwaqolo makhanda khanda siyakhuleka kumamonga osuthu akabulala senzile uqothi iboda qothi siseke kufanele indodana yami indlovu asondini usiba nakunzambili ngiyabangena ehleleni ngasebhangana umkwazi kadina zinqaphela ithole lezimo malabala bethola kwamselani seliguqela indaba ezizwe ngemncane aze ngakhula ngazibona ngamehlo suba singongo simgobele ungakhipha mbili athatha inqwaqeza kule nesibhotshela indaba ohlome ehlathini benje ngohlanye amashasha nje kezulu ephikelele abantu nomphangela la ngakho umanje bathe imali sephuma ngezingazi zamadoda ushapha umthasima ngami ukuthi ngabandaba zaso umshapha sizo somfuna ngabandaba zalutho isikhoba sikwamaphithu ungakwazi usinomkhonde zamile enjini engabe kamini zesabeni lokho kuthi naso sekwenza amaguto obhema sosovaka abheke usefana yalezo sekathele ngesengathele ngonyama umamba evuna umaqhamusele beqhamusele ehlonza sokuvukela uma lokuzizwe lokoseke usihaba usiyinkonzo sikunyapha mhlophe savunya